Yua kơ ƀing kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀing. Hơ̆k mơak ƀing ta hmâo pơ̆p hrŏm hơbĭt laih anŭn mơ̆ng hrơi anai. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn hơ̆k mơak ƀing ih hmâo krăp lăng laih tŭm tơlơi pơhiăp. Samơ̆ tơdah ƀing ih kiăng hmư̆ hăng tơlơi ră ruai kâo, brơi pơanăp tih kơ kâo kơ ƀing ih, laih anŭn subscribe, share, laih anŭn like and comment mơ̆ng video kơ kâo. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah mông anai, kâo pioh ƀiă mơnit mông wơ̆t hăng ƀing ih ăt hrup anŭn mơ̆n, ƀing ih hmâo lăng video kơ kâo ră anai. Samơ̆ hiư̆m pă ta kiăng đĭ ai ană ƀôn sang kơ ƀing ta met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀing kâo hơi. Tui anŭn mơ̆n, tơdah ƀing ta kiăng đĭ ai laih anŭn bruă kơ ƀing ta, wơ̆t kiăng thâo tơlơi thâo hluh kơ ƀing ta. Mrô sa, brơi ƀing ta hrăm tơdruă, mrô dua, kiăng ƀing ta hiăp laih anŭn thâo pơpŭ tơdruă, laih mrô klâo, laih anŭn kiăng thâo hluh nao rai. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, mông anai kâo kiăng pơhiăp tơlơi anŭn. Hiư̆m pă lĕ tơlơi thâo pơpŭ nao rai lĕ met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n, tui ta ƀuh kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai. Ană Dêga kơ ƀing ta kơƀah biă mă tơlơi pơhiăp kơ ƀing ta. Wơ̆t tơlơi pơhiăp kơ ƀing ta lu biă mă, samơ̆ ñu ƀu thâo ruah mă ôh tơlơi pơhiăp djơ̆, tơlơi pơhiăp hiam. Laih anŭn, ñu kŏn ƀu kiăng ôh, laih anŭn hmâo čô mơnuih hiăp, laih anŭn hmâo čô mơnuih hmư̆. Tui hăng kâo ƀuh laih lăm tơlơi hơdip kơ kâo, wơ̆t kâo dŏ lăm plơi pla, wơ̆t kâo dŏ lăm anih dŏ čar tuai ră anai. Ƀiădah anŭn lu ană mơnuih ta kiăng ngă khua, ngă prŏng yŏng glông. Tui anŭn mơ̆n, ƀiădah anŭn ñu hiăp, ƀiădah anŭn, ƀu kiăng ôh pô hlơi ñu hmư̆, laih anŭn ƀu kiăng ôh pô hlơi hmư̆, laih anŭn ră glaĭ kơ ñu. Tui anŭn met wa ayŏng adơi. Tui kâo ƀuh, tơdah ta hiăp hăng arăng, tơdah ta hiăp arăng hmư̆, tơdah arăng mông arăng hmư̆ laih, arăng ră glaĭ kơ ta, anŭn tơlơi keh kal wơ̆t kơ ta. Tui anŭn mơ̆n lu ană mơnuih phung djuai ania kơ ƀing ta. Pô hlơi ngă tha sang yang, kơnơ̆ng ƀing ñu hiăp brơi kơ ƀing ta. Samơ̆ kiăng ñu kiăng kơ ƀing ta ưh lah, ưh lah. Tui anŭn djơ̆ met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n ta rơngot biă mă, laih anŭn tơlơi thâo hluh. Pơ hiư̆m pă lĕ, met wa ayŏng adơi, rơngiao mơ̆ng tơlơi anŭn lĕ. Tơdah ta hiăp, ta khŏm ngă, laih anŭn ta khŏm lir tơdruă. Tui anŭn mơ̆n, ƀiădah tơdah mông ta ngă, ta lir tơdruă, hiư̆m pă lĕ tơlơi ta ngă anŭn lĕ met wa ayŏng adơi. Ta ngă djơ̆, ta ngă tơlơi keh kal, ta ngă tơlơi hmâo črăn, laih ta ngă hmâo jơlan, hmâo glông. Tui anŭn mơ̆n, abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta ta či ƀuh, laih anŭn tơlơi hơdip hơget ta kiăng ngă. Lu ƀing ană mơnuih kơ ƀing ta, ñu ka ƀu thâo hluh ôh. Yua hơget lĕ, kâo mơ̆n lĕ, tơlơi pơmĭn kơ ƀing ñu, ƀiădah anŭn, tơlơi mă bruă kơ ƀing ñu đel biă mă, tui ră anai. Đơđa lĕ, ô, ƀiă rơngai, ô, ƀiă glaĭ pơ čar Kur, ô, glaĭ, ƀiă glaĭ pơ anai tih yơh. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Bruă kơđi čar ană Dêga kơ ƀing ta, tuh ƀah drah hŏk, laih anŭn pơčah sar lăn tơlang. Ih ƀuh, hơkrŭ čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo tih. Yua hơget ta ƀu đĭ ai kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Ta ƀu thâo pơpŭ tơdruă, ta ƀu thâo khăp tơdruă, ta ƀu thâo lir tơdruă, laih anŭn ta kơnơ̆ng thâo ngă nao prŏng yŏng glông, laih ƀu pơpŭ kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n, ră anai, tui kâo ƀuh, kâo rơngot hning biă mă, yua hơget ană ƀôn sang kơ ƀing ta klah kơnung pha djuai, laih pơdjai tơdruă, laih ngă tơdruă, laih kơjăp pơsao. Yua dah ƀing pô hiăp, laih anŭn ƀing pô djă akŏ, laih anŭn hiăp, kiăng hmư̆ kơ ƀing ñu đôč, samơ̆ ƀu hmư̆ ană plơi ñu, kar Yuan lĕ bia ý kiến, Jrai ta lĕ anŭn pơhiăp đĭ, kiăng thâo krăn bruă ƀing ta đôč anai. Ơ met wa ayŏng adơi. Tơdah ƀing ih hmư̆ hăng tơlơi kâo pơhiăp anai, brơi ƀing ta thâo hluh tơdruă, laih khăp tơdruă, mă bruă sa ai sa pran sa jua. Ơ met wa ayŏng adơi, tŏ tui dơ̆ng. Hiư̆m pă bruă ta rơbat kiăng thâo hmâo glông, thâo hmâo mơ̆n. Tui anŭn mơ̆n lu mơnuih ră anai, dŏ wăl kơtual. Wơ̆t kâo pô, ăt wăl kơtual mơ̆n yua ta lu tơpul lĕ. Tơpul anai lĕ tơpul tih, tơpul tih lĕ tơpul tih. Yua dah ta ƀu hmâo mi lĕ, ƀu hmâo respect together. Tui anŭn mơ̆n tơdah ta ƀu hmâo respect together, tui anŭn mơ̆n ta či rơngot biă mă. Hiư̆m pă tơlơi rơngot hning anŭn lĕ met wa ayŏng adơi. Tui ta ƀuh wơ̆t kâo ƀing ih. Ta lĕ anŭn tơdah ta ƀu pơpŭ tơdruă, hiư̆m pă tơlơi mă bruă kơ ƀing ta jing mơ̆ ƀu ta ƀu jing. Samơ̆ hăng tui anŭn mơ̆n tơdah ta kiăng mă bruă sa ai sa pran sa jua. Pơlum tơdruă, laih anŭn pơkhăp tơdruă, laih thâo pap tơdruă, laih mă bruă luă gŭ tơdruă. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀing. Tơlơi pơhiăp kơ kâo ră anai, kâo pơhiăp pơ anai, hiăp pơ adih, hiăp pơ adih, pơ adih, samơ̆ brơi ƀing ta ruah mă, hơget tơlơi kâo hiăp djơ̆, laih pioh lăm pran jua, hơget tơlơi ƀu djơ̆, brơi ta luă, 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 luă tih pơ gah adih. Samơ̆ hmâo mơnuih, ñu lĕ, pô anai hiăp ča, pô anai hiăp čŏt, samơ̆ tơlơi anŭn lĕ. Kâo ƀu mĭn lĕ, kâo ƀu mĭn ôh hrup ƀing ih. Yua dah kâo hrăm, kâo hiăp, kâo ană Jrai, kâo kiăng hiăp tơlơi Jrai. Ƀiădah kâo hmâo thâo mơ̆n, ƀiădah anŭn Yuan, ƀu hmâo lu samơ̆ biă. Samơ̆ kâo hrăm hră mơ̆n, ƀu hmâo tui hrăm ƀing ih, ƀiădah anŭn, abih anih 12, ƀiădah anŭn, cao học hay là đại học kâo hmâo hrăm anŭn. Kâo hrăm lớp 1, Ƀiădah anŭn kiaŏ lơ̆m mơ̆n kơ abih lĕ. Kar hăng tha pia, čư o ƀu ra, čư a ƀu ƀuh met wa ayŏng adơi. Samơ̆ tui tơlơi thâo hluh kơ kâo yua kơ kâo đaŏ kơ Ơi Adai. Yua dah lĕ, ƀu hmâo ƀiă thŭn ôh kâo đaŏ kơ Ơi Adai. Amĭ ama kâo pơkŏn kâo mơ̆ng čơđai. Samơ̆ tui hăng tơlơi kâo pơmĭn lĕ, kâo hră kơ Ơi Adai čih tơlơi hiam kơ ƀing ta kiăng ngă. Samơ̆ ta huĭ ta pơnăm eng ta pô. Samơ̆ rơngiao mơ̆ng anŭn hiư̆m pă met wa, tơdah ta mă boh hră, ta pioh mă tơlơi hơdip ta, mă kơ mă met wa ayŏng adơi. Lu mơnuih ñu ka ƀu thâo hluh, ñu laĭ tơ anai laĭ tơ adih, ƀiădah anăm ai ñu bruă anŭn. Tơdah ƀing ta thâo krăn kơ Ơi Adai sĭt, hrup anŭn mơ̆n. Bruă kơ ƀing ta kơ kê, ơ met wa ayŏng adơi. Mông anai, ta ƀu thâo ôh, ta ƀu hmâo sa mta tơlơi dưi ôh. Samơ̆ ta hơdơr tơdah pô hlơi đaŏ kơ Ơi Adai. Ih hmư̆, čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ta hlâo adih. Mơ̆ng ih, Abraham, laih anŭn Nôa, laih anŭn Samsôn, Dawid, laih anŭn pơkŏn pơkŏn dơ̆ng Samuel. Lu biă mă, Ơi Adai ñu khăp. Samơ̆ Ơi Adai ñu khăp, Ơi Adai brơi tơlơi dưi. Tơlơi dưi anŭn lĕ hiư̆m pă lĕ, dưi pơklaih ană plơi pla ñu, dưi pơklaih ană ƀôn sang ñu, dưi thâo hmư̆ hing ang djŏp tar ƀar tơnah. Tui anŭn met wa ayŏng adơi. Mông anai, sa hrơi tơdơi Ơi Adai či brơi kơ ƀing ană Đêga, phung djuai ania, ană Jrai ƀai kơ ƀing ta. Tơdah ƀing ta thâo krăn, tơdah ƀing ta thâo khăp kơ Ơi Adai, Ơi Adai či laĭ kơ ƀing ta sa hrơi tơdơi. Tơdah ƀing ta klah kơnung pha djuai, tơdah ta mă tơlơi đaŏ, samơ̆ ta ƀu ngă tui tơlơi đaŏ, hiư̆m pă bruă kơ ƀing ta, či jing pơnăp. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀơi kâo. Tơdah ƀing ta thâo krăn kơ Ơi Adai sĭt, brơi ƀing ta jĕ bĕ pơhiăp kơ Ơi Adai. Tơdah ta thâo krăn kơ tơlơi hơdip kơ ƀing ta nao pơ anăp, brơi ta pơtrŭt bĕ phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ jĕ boh hră. Tui anŭn mơ̆n tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta kiăng ră anai. Tui anŭn mơ̆n wơ̆t kâo pô wơ̆t abih bang ƀing ta ră anai. Lu tơlơi rơngot hning, lu tơlơi ƀlŏk rơngot. Wơ̆t kâo pô ră anai, kâo rơngot biă mă, yua kơ lĕ. Yua kơ tơlơi hơdip kơ kâo, kâo pơmĭn phara, samơ̆ tơlơi hơdip ƀing ta, ƀing ta pơmĭn phara. Dua črăn. Ƀiădah hmâo mơ̆n tơlơi pơmĭn sat, hmâo mơ̆n tơlơi pơmĭn djơ̆. Tơlơi pơmĭn djơ̆, kiăng git gai tơlơi sat, ñu mŭt lăm tơlơi djơ̆. Samơ̆ tơlơi sat, git gai tơlơi djơ̆, kiăng nao pơ kơnăm mơmŏt. Hiư̆m pă dua ñu met wa ayŏng adơi. Mông anai, ta kiăng, hơčô kiăng djơ̆, hơčô kiăng sat. Dua ñu anŭn pơblah. Tơdah sat, ñu či ba nao ta tơlơi hơ̆k mơak kơ lŏn tơnah. Tơdah tơlơi djơ̆, ñu či ba tơlơi rơngot hning kơ abih bang bruă, samơ̆ sa hrơi tơdơi ta či tŭ mă tơlơi hiam klă. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀơi. Tơdah ƀing ih thâo hluh kơ hơget tơlơi kâo laĭ ră anai. Brơi ƀing ih gir run, hlơi pô đaŏ kơ tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga. Brơi ƀing ih gir sa ai sa pran. Yua hơget ƀing kơnuk kơna ngă sat kơ ƀing ta. Čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ta hlâo, Khua Yang Yêsu trŭn ƀơi trần har. Khua Yang Yêsu tŭ mă tơlơi tơnap tap. Khua Yang Yêsu ñu djai ƀơi kơyâo pơkăl. Khua Yang Yêsu tŭ mă tơlơi ñik ñak ƀơi anăp kơnuk kơna, ƀơi anăp tơpul, ƀơi anăp abih bang ƀơi lŏn tơnah, lŏn čar kơ djŏp čar. Tơdah ƀing ta thâo hluh, mông anai tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, ƀrư̆ thŭn ƀrư̆ ƀing kơnuk kơna ñu ƀĭ pet, ƀrư̆ thŭn ƀrư̆ ƀing arăng ngă tơnap kơ ƀing ta. Samơ̆ kâo ƀuăn, ƀiădah kâo laĭ brơi thâo brơi kơ ƀing ih. Sa hrơi tơdơi Ơi Adai či laĭ glaĭ kơ ƀing ta. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n mông anai kâo rơkâo kơ ƀing ih, pioh mông iâu laĭ brơi kâo, kâo ăt pioh mông iâu laĭ brơi kơ ƀing ih mơ̆n. Abih bang ƀing ta kơnang sĭt kơ Ơi Adai, kơjăp tui Ơi Adai. Tui anŭn mơ̆n tơdah ƀing ih ngă tha sang yang brơi ƀing ih kơjăp, kĕ phĭ đĭ hơtai, laih mă bruă thâo khăp kơ ană ƀôn sang, laih thâo krôp čô, laih mă bruă sa ai sa pran jua, laih mă bruă hrŏm hơbĭt, tui anŭn tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta kiăng ngă ră anai. Ƀu djơ̆ ôh klah kơnung pha djuai, ƀu djơ̆ ôh pơdjai tơdruă, ƀu djơ̆ ôh laih hmư̆ pô anai hiăp sat pô adih, laih anŭn ngă tơdruă kơ ƀing ta. Ta aka ƀu ƀuh ôh bruă kơ ƀing ta, samơ̆ ta pơčŭt nao rai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀơi ih ah. Tơdah ƀing ih hmư̆ hăng tơlơi kâo pơhiăp, brơi ƀing ih kơtưn, brơi ƀing ih rơbat hăng tơlơi djơ̆ keh găl amăng boh hră kơ Ơi Adai ñu čih pioh kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta kiăng ngă ră anai. Tui anŭn mơ̆n wơ̆t kâo pô ră anai, tơdu ai, wơ̆t ƀing ih ăt anŭn mơ̆n samơ̆ ta kiăng pơkra đĭ pran jua kơ ƀing ta, ta kiăng kơjăp tui dơ̆ng, ta kiăng mă bruă hiam klă tui dơ̆ng. Lu mơnuih hiăp tui anai hiăp tui adih samơ̆ ƀing ih tin ôh met wa ayŏng adơi, tin bĕ Ơi Adai, mrô sa kơnang kơ Ơi Adai, mrô dua kơnang kơ ih pô, mrô klâo jao tơlơi hơdip kơ ƀing ih, bruă ih nao pơ anăp, anŭn tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta. Tơdah hlơi dŏ ƀơi UN, mrô sa kơnang kơ Ơi Adai, mrô dua kơnang kơ ih pô, mrô klâo kơnang kơ UN. Abih bang kơ ƀing ta anai, ta čŏk čang rơmang, samơ̆ čang rơmang, anăm čang rơmang ôh pô ayăt kơ ƀing ta, brơi čang rơmang kơ ƀing ta bĕ. Ƀing ta, pran jua kơ ƀing ta ngă, pơčơlah pŏk klô tơlơi mĭn kơ ƀing ta, ta khŏm ngă ih nao pơ anăp. Anŭn tơlơi yôm phăn kơ Ơi Adai prưh brơi kơ ƀing ta, prưh jing brơi djŏp ta mơnơ̆ng ră anai kiăng ta kiăng ƀuh. Samơ̆ rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng Ơi Adai ba kơ ta pơpă, Brơi ta thâo ră ruai tơlơi pơhiăp, anŭn tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta kiăng rơbat nao hrŏm hơbĭt. Ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah mơ̆ng hrơi anai jing ñu, tơlơi hơ̆k mơak kơ kâo, kâo ră ruai brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Tơdah ƀing ih kiăng hmư̆ tơlơi hơ̆k mơak dơ̆ng, brơi ƀing ih subscribe, share, laih abih bang ƀing met wa ayŏng adơi ƀing ta kiăng hmư̆ tơlơi kâo pơhiăp. Tơdah ƀing ih hmư̆, kâo či ră ruai brơi tơlơi đah hroh dơ̆ng bruă anăp anăp adih. Tui anŭn mơ̆n bruă hơget kâo či ră ruai brơi kơ ƀing ta. Laih mrô sa tơlơi đaŏ, mrô dua bruă kơ ta anai, bruă ană čư̆ čan kơ ƀing ta anai. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ bruă anŭn anai, ñu či jing lĕ. Tui anŭn mơ̆n, tơdah ƀing ta thâo hluh, bruă anŭn lăm pran jua kơ ƀing ta. Dêh čar pơtao Ơi Adai ăt lăm pran jua kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n, kơnuk kơna ñu dưi pơdjai drơi jăn pran jua kơ ƀing ta, samơ̆ ñu ƀu dưi pơdjai ôh pran jua kơ ƀing ta. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ơi Adai lĕ, anŭn ƀing ih hơdơr, mơ̆ng hră Ơi Adai Nikôđem ñu tơña kơ Khua Yêsu: Ơ Khua Yang, ih ană Ơi Adai, ih črâo pơtao ƀu hơget mă Ơi Adai ngŏ kiăng ngă, kiăng mơi ngă. Laih pơpă dêh čar pơtao Ơi Adai? Hiư̆m pă Khua Yêsu laĭ kơ dêh čar pơtao Ơi Adai lăm pran jua. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n mông anai kơ ƀing ta, bruă kơ ƀing ta ngă lăm pran jua. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ƀiădah ih dŏ pơ čar tač ngư, ƀiădah ƀing Yuan ngă chính trị ñu amăng lăm pran jua mơ̆n ñu ƀiădah pơtao met wa ayŏng adơi ah, ta abih bang ƀing ta. Ƀing ih kâo wơ̆t ta khăp tơdruă. Tui anŭn mơ̆n, tơdah ta kiăng giăm hmua kơ ƀing ta, gir run, wơ̆t kâo wơ̆t abih bang ƀing ta. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn hơ̆k mơak, mơ̆ng hrơi anai truh abih bang met wa ayŏng adơi, bơni kơ ƀing ih hmâo krăp lăng, laih.